Gbawe kpɔtɔ eshwã, eha Gbawe gɔŋsɛɛ otsii enyɔ. Gbawe gɔŋsɛɛ maŋtsɛ Nii Mensah Kwashi ekpɔtɔ eshwã yɛ hei ni sa akɛ ekpɔtɔ eshwã yɛ fɛɛ, kɛyamu naa yɛ Mose Kɔpe. Mose Kɔpe nɛɛ, atsɔɔ mli akɛ tsutsu lɛ gbɔi ni jɛɔ shɔŋŋ kɛbayeɔ jara yatoɔ jɛi gbii abɔ. Enɛ ha amɛwo jɛmɛ Mose Kɔpe. Shi akɛni jeee Ga wiemɔ ni lɛ, amrɔ nɛɛ amɛtsake jɛi gbɛi kɛwo jɛi South Africa. Jaasetsɛ Nii Osabu tsɔ hegbɛ nɔ, ekɛ enaagbai babaoo ni amɛyɔɔ yɛ Gbawe gɔŋsɛɛ shwie jara. Akɛ, ŋmɛnɛ gbɛnɛ nɔ, ena amɛbakpe shi, ŋmɛnɛ Hɔɔ nɛɛ, fɛɛ mɛi akɛ shi, wɔ fɛɛ wɔna akɛ shi, hela eba maŋ mli. Wɔ nɛkɛ hela nɛɛ, wɔmiikpa fai, koni nɛkɛ hela nɛɛ, enɛ ejɛ, ni ekɛba, mɔ ni jɛ awo, yɛ wɔ fɛɛ wɔnɔ. Koni nɛkɛ hela nɛɛ, wɔna gbɛ, ni esi yɛ, wɔshwã nii fɛɛ nɛkɛ. Wɔbɛ nibii pii yɛ Gbawe gɔŋsɛɛ nɛɛ, wɔha ni wɔmaŋ efee tamɔ ekpee mli. Wɔmiikpa fai, koni government ate shi, koni nɛkɛ naagba ji nɛɛ, ebakwɛ eha wɔ. Especially wɔbɛ hospital yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔbɛ school, wɔbɛ market, wɔbɛ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko kwraa ni wɔbaakɛɛ akɛ nɛkɛ nii nɛɛ ewa wɔ yɛ maŋ nɛɛ kwraa mli. Security kɛ nibii fɛɛ, wɔbɛ eko, ni wɔkɛha government, koni akɛfee bai aha maŋbii. Jeee ni shikpɔŋ wɔha government. Shi wɔkɛha, koni akɛfee bai aha maŋbii. Wɔle akɛ kpɔ fɛɛ wɔkɛfee bai pɛ, government lɛ, ebaaye shika, dani mɔ fɛɛ mɔ baana nɔ. Shikpɔŋ nɔ wɔnu. Bola kɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ, hela kɛ nibii yɛ mli. No nɔŋŋ ji maŋ ni machine fɛɛ. Wɔmiikpa government fai, koni ete shi, koni nɛkɛ pipe nɛɛ ni wɔkɛha mɛi nɛɛ, ekwɛ eha wɔ. Wɔbɛ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, wɔha shikpɔŋ agree ni, ni akɛfee market aha maŋbii. Wɔfee eko, ni akɛfee school. Wɔjie eko, koni akɛfee police station. Nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko bɛ maŋ ni machine. Kɛ ani efee tamɔ wɔgbee mli, wɔmiikpa government fai. Koni ewɛ wɔtsɛ bɛ ko, koni kɛ nɔ ni, lɛ wɔba ni ebakwɛ eha wɔ. Nii Mensah Kwashi ma Nii Osabu wiemɔ nɔ mli. Mɔ ni mawie nɛɛ, mitsɛ etsɔ hiɛ ewie fɛɛ kɛkɔ. Wɔyɛ naagbai pii yɛ Gbawe gɔŋsɛɛ. Nyɛŋ fɛɛ tamɔ anu wɔ, ejaakɛ wɔbɛ pipe, wɔbɛ school kpakpa ko, wɔbɛ clinic kpakpa ko, kɛji taflatsɛ, abaafɔ, abaatere mli ko, abaata moto. Ni awo lɛ awo sɛɛ ni akɛ lɛ aya shɔŋŋ dani eyafɔ. Ema anɔkwale egba wɔnaa. Mitsɛ ejie shikpɔŋ. Ni akɛmamɔ nibii, akɛfee nibii nɛɛ fɛɛ. Lɛɛlɛŋ, kɛji obaakwɛ, ni clinic kɛ school kɛ nibii nɛɛ fɛɛ nɛɛ, mitsɛ lɛ ejie shikpɔŋ. Ni mɛi hu klɔ shikpɔŋ kɛ amɛhewalɛ ni wɔnu shishi. Anɔkwale, egba wɔnaa waa, ni wɔmiitao ni amralo lɛ, ekɛya wo mli aha wɔ koni maŋ nɛɛ mli ajɔ. Lɛ hu, amɛje shishi. Ni mitsɛ hu egba akɛ shi ebaaha gravel koni akɛfee gbɛ, koni wɔmaŋ nɛɛ afee fine. Ni wɔmiikpa amralo lɛ fai ni ebaye ebua wɔ. Wɔfee maŋbii. Eŋɔɔ wɔnaa waa akɛ shi nɛkɛ be nɛɛ mli nɛɛ nyɛbawa wɔ. Ni wɔshwã nii ni wɔkɛkai wɔniimɛi kɛ wɔnakansuwai ni babato maŋ lɛ aha wɔ. Ni wɔ afi aya ni eba nina wɔ. Ni kpaa ni wɔgbala ni ebashwie wɔhiɛ nɛkɛ afi be amli. Amɛhemɔkɛyeli ji akɛ, dani wɔsɛɛ afi baashɛ, amralo lɛ efo ehe, ebakwɛ amɛ yɛ Gbawe gɔŋsɛɛ.